Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayvanların videosunu çekeceğiz. Bizim şu anda bir tane hayvanımız var. O da köpek. Gördüğünüz gibi adı Bıdık. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bıdık gel buraya. Bıdık gel buraya. birazcık daha kameramızı şöyle yapalım. Evet, tamam şimdi tamam. Otur. Yat Bıdık. Bıdık yat. Yat. Otur. Arkadaşlar Bıdık, otur. video çekelim. Otur. Bıdık otur. Sit. Otur. Bekle. Gel yanıma. Dur. Otur. Bekle. Takip. Yat. Bıdık yat. Bıdık yat. Böyle bak. Yat. Aferin kızım, aferin. Arkadaşlar Artık oyun oynamak istiyor. Arkadaşlar bizim tavuklarımız da var. 2 tane köpeğimiz var. Bu ufukcanın köpeği şurada. Arkadaşlar bir tane de 3 tane hindimiz var. Onları da göstereyim biz size. Ama dışarı saldık onları bugün. Benim vardı. Arkadaşlar benim de Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte arkadaşlar bizim köpeğimiz bu kadar. videomuz bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ya da likelamayı. Evet. Diğer videomu takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yorumlarda yorum bırakmayı unutmayın ve bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.